Halo teman-teman, jumpa lagi bersama kami dalam program pembelajaran bahasa Pidgin Talk Pidgin. Pada tutorial sebelumnya, kita telah mempelajari sedikit terkait arti dan fungsi dari kata stop, serta mengenali bentuk-bentuk penggunaannya di dalam kalimat. Pada tutorial kali ini, kami akan memberikan teks doa Bapa kami dalam tiga bahasa Pidgin. Yakni, bahasa Pidgin PNG, atau yang biasa disebut, atau lebih dikenal dengan sebutan Talk Pidgin. Serta bahasa Pidgin Solomon, dan bahasa Pidgin Vanuatu. Atau yang disebut dengan bahasa Bislama di negara Vanuatu. Baik. Mungkin banyak dari teman-teman ada yang menyangka, bahwa bahasa Pidgin di negara-negara Pasifik Selatan itu, semuanya sama. Padahal dalam kenyataannya tidak demikian. Bahasa Pidgin di negara Papua Nugini, negara Solomon Island, serta negara Vanuatu, memiliki beberapa perbedaan pada kosakata serta gramernya. Sebagaimana yang pernah kita bahas sebelumnya, bahwa bahasa Pidgin itu terbentuk dari percampuran beberapa bahasa. Oleh sebab itu, di negara Papua Nugini, bahasa Pidgin ini lebih dikenal atau disebut dengan Talk Pidgin, yang artinya bahasa burung. Talk artinya bahasa, dan Pidgin artinya burung. Kalau di negara Solomon, kami kurang tahu disebut apa. Tapi menurut informasi yang kami dapatkan dari Google serta Wikipedia, bahasa Pidgin di negara Solomon itu disebut dengan bahasa Pidgin Solomon. Sementara di negara Vanuatu, bahasa Pidgin ini lebih dikenal atau disebut dengan bahasa Bislama. Kalau teman-teman pernah mendengar lagu-lagunya grup band legendaris dari West Papua, yang bernama Black Brothers, kebanyakan lagu-lagunya yang dinyanyikan dengan menggunakan bahasa Pidgin itu, adalah bahasa Pidgin Vanuatu atau Bislama. Di antaranya seperti lagu, Brown Eyes Blong Ivira. Oh, sweet brown eyes blong Ivira, smile blong you is top, blong my blong me. Oh, sweet brown eyes blong Ivira, you mean him everything, blong me. Me no Yet I'm cheering. Me dead love you. Kemudian ada juga lagu Josephine. Josephine, Josephine, name long you we good no more. Leaves long you, more eyes long you, Josephine. Josephine, Josephine. You got good for a smile, Josephine, Josephine, Josephine. Lalu ada juga lagu Sweet Love Blong Mama, dan lain-lain. Audio lagu ini telah terklaim hak cipta, jadi mohon maaf tidak kami masukkan audionya. Silahkan teman-teman cari saja di YouTube. Judul lagunya, Sweet Love Blong Mama. Kalau teman-teman mendengarkan syair-syair lagu-lagu tersebut dengan cermat, teman-teman akan bisa mengenali perbedaan bahwa syair-syair lagunya tersebut bukan menggunakan bahasa Pidgin PNG atau Talk Pidgin, melainkan menggunakan bahasa Pidgin Vanuatu atau Bislama. Ya, hal itu dikarenakan, pada masa pelarian grup band Black Brothers ini ke Pasifik itu, mereka semua menetap di negara Vanuatu. Makanya pada saat mereka membuat lagu, mereka menggunakan bahasa Pidgin Vanuatu atau Bislama. Kalau teman-teman mendengarkan syair-syair lagunya dengan seksama, teman-teman pasti bisa melihat perbedaan itu. Tetapi kalau teman-teman belum menguasai Talk Pidgin, memang akan cukup sulit juga untuk bisa membedakannya. Namun teman-teman tidak perlu khawatir, sebab kami akan terus memberikan materi-materi pembelajaran Talk Pidgin, hingga teman-teman mahir dengan Talk Pidgin. Dan nanti setelah kita selesaikan materi pembelajaran Talk Pidgin, kami akan coba memberikan materi pembelajaran bahasa Pidgin Vanuatu dan Solomon juga. Untuk itu, jika kalian tertarik, silakan subscribe channel YouTube kami ini, dan aktifkan tombol notifikasi, agar kalian tidak ketinggalan dalam setiap update materi tutorial kami. Oke, sekarang kita akan melihat teks doa Bapa kami dalam bahasa Pidgin PNG atau Talk Pidgin. Berikut di layar, dapat kalian lihat teks doa Bapa kami dalam bahasa Indonesia dan Talk Pidgin. Kita baca bersama ya, mulai dari bahasa Indonesia terlebih dahulu.
Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini, makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang empunya kerajaan, dan kuasa, dan kemuliaan, sampai selama-lamanya. Amin. Baik, sekarang mari kita baca teks doa Bapa kami dalam bahasa Pidgin Tok Pisin PNG. Dalam Tok Pisin PNG itu, doa Bapa kami disebut Prea Bilong Papa. Baik, mari kita mulai. 1, 2, 3. Papa Bilong Mipela. You stop long heaven. Name belong you imas is stop holy. Kingdom belong you imas I come. Strong him mipela long behind him like belong you long ground. Awesome all I behind him long heaven. Give him mipela kai inap long today. Pogive him wrong belong mipela, awesome mipela I pogive him all narapela I make him wrong long mipela. Sambay long mipela long time belong time. Narausim all geta something no good long mipela. Kingdom, na strong, na glory, emi belong you tasol all time, true. Baik, ini adalah teks doa Bapa kami dalam bahasa Pidgin Tok Pisin. Sekarang kita akan melihat teks doa Bapa kami dalam bahasa Pidgin Solomon Island. Doa Bapa kami di dalam bahasa Pidgin Solomon itu, disebut Prea Go Long Daddy. Oke, mari kita baca bersama, 1, 2, 3. Daddy Blong Mifala Long Heaven. Name Blong You Now, Hemi Mas Tap Big Fala. You Mekem Kam Laef, Where You Now You King of Aram. You Mekem Wanem You Wandem No Moa, For Happen Long This Fala Wall, All Some Wea, Hemi Happen Long Heaven. You Give Him Kam Kai Kai Wea Hemi Fitim Mifala For Today. You Forgive Him Mifala, Long All Keta Rafis Something Wea Mifala Duim, All Some Mifala To Forgive Him All Keta, Who I Duim All Keta Rafis Something Long Mifala. You know let them any kind something come for tram mifala. But seven mifala, from poau blong satan. You know moa you king, and you know moa garam every power, and sayan blong power, where, hemi stop all away. Let them hem awesome now. Amen. Baik, ini adalah teks doa Bapa kami dalam bahasa Pidgin Solomon. Sekarang kita lanjut lagi ke doa Bapa kami dalam bahasa Pidgin Vanuatu, atau Bislama. Berikut teks doa Bapa kami dalam bahasa Bislama Vanuatu. Doa Bapa kami di dalam bahasa Pidgin Vanuatu atau Bislama itu, disebut Prea Blong Masta. Atau bisa juga Papa Blong Mifala, atau Prea Blong Papa. Baik, mari kita baca bersama, 1, 2, 3. Papa Blong Mifala, we you stop long heaven. Name Blong you itabu. Mifala iwandem, we all getaman, oli ona long you. Mowe you come king blong all getaman. Mowe all getaman long wall, oli make kem all some way you want them. All some way all geta long heaven, oli stop make kem. Please you give him kakai long mifala, enough blong tede. You forgive him mifala, from all sin blong mifala. All some way, mifala is stop forgive him all man, we oli makem I no good long mifala. You no let them all something, oli come tram mifala tumas. You blokem setan, ino kam spolem mifala. From where you no more you king. You no more you got all geta power. Mo all good good fala something, oli blong you no more. Go ino save finish. Amen. Baik, demikian teks doa Bapa kami dalam tiga bahasa Pidgin Pasifik Selatan. Yaitu, bahasa Pidgin negara Papua Nugini, atau yang biasa disebut dengan Tok Pisin. Serta doa Bapa kami dalam bahasa Pidgin Solomon, dari negara Solomon Island, dan bahasa Pidgin Bislama, dari negara Vanuatu. Bagi teman-teman yang telah subscribe channel kami ini dari sejak lama, mungkin kalian masih ingat, atau kalau kalian pernah sempat nonton video lirik lagu doa Bapa kami dalam bahasa Pidgin Vanuatu ini, yang dinyanyikan oleh Bapak August Rumwaropen, salah seorang personil dari grup band Black Brothers. Dulu kami sempat buat teks lirik lagunya, lalu dimasukkan ke channel YouTube ini. Namun karena video lirik lagu tersebut oleh pihak YouTube dinyatakan sebagai reupload video pada channel ini, maka telah kami hapus dari channel ini. Dan lagu tersebut kami masukkan pada halaman Facebook, Belajar Tok Pisin ini. Ya, ini video lirik lagunya.
Baik, sampai di sini akhir materi kita, dan apabila teman-teman mau video teks doa Bapa Kami dalam 3 bahasa ini kita buat secara terpisah dalam 3 video, karena mungkin video ini terlalu panjang, nanti akan kami buatkan secara terpisah. Oke, sekarang mari kita dengarkan lagu Papa Blong Mifala ini, yang dinyanyikan oleh Bapak August Rumwaropen, Black Brothers Band. Dan silakan teman-teman lihat teks liriknya pada layar ini. You got.